Rusy wspaniałomyślnie imitowały Wyżyna Śląsko Wyżyną Śląską. Oberschlesien ist mein Liebesheim. Witam Was Rostomili, jesteśmy w ogrodzie botanicznym w Bujakowie, a ze mną jest Dawid z kanału Wędrówki Ślązaków. Filujcie jego kanał, abonirujcie na YouTubie i jeszcze zajta na Instagramie, na Facebooku też. Przedstaw się, Dawid. Witam, Jorzech Dawid z kanału Wędrówki Ślązaków. Kanał prowadza po polsku ze względu, że jest on dedykowany dla widowni polskiej, ale godą też po śląsku. Bo Jerzek z Mikołowa. Jerzek z Mikołowa, Jerzek stąd, od 6 pokoleń. O, no to taki richtig Ślązak. Ja moje filmy opowiadają nie ino o Śląsku, ale również o całej Polsce, a za niedługo, nie wiem jak ten film wlezie, to może już będzie mój film, ale seria o Węgrzech będzie. O, no to fajniście. Tak jak że godą są my w ogrodzie botanicznym w Bujakowie, w Mokrym i w Bujakowie ten ogród botaniczny, bo że się pytał Dawida, kaja dymy nagrować tajlik albo na ring w Mikołowie, godą nie, że plac Keremo Rod to jest ogród botaniczny. I teraz pytam się cię, Dawid, czemu ogród botaniczny? Czemu to jest plac, który może najbardziej rad w Mikołowie? Ano ze względu na historię, ale nie ino, ze względu również na to, że były takie dni dawno temu, jakże był jeszcze w szkole podstawowej, że często, znaczy no nie często, no tak raz na miesiąc ze familią my tutaj przyjeżdżali w niedzielę, żeby se tu połazić, głównie we wakacje, ale nie tylko dlatego tutaj przyjechaliśmy nagrywać, również dlatego, że uwielbiam te rejony ze względu na historię, którą jest na tych terenach. Na tym terenie stacjonowały wojska radzieckie i do roku 1900... To jest ciekawe, bo ja o tym nie wiedział i no to cię dali, beda słuchał, jeszcze bardziej beda dawał pozór. No to tak, w 1990 roku ten teren został opuszczony przez wojska radzieckie, które wyjechały stąd na mocy podpisanego porozumienia Jelcyn-Wałęsa. Zresztą tak opuszczały polskie tereny wszystkie wojska radzieckie. Z dzisiejszej perspektywy wiemy, że to jest dobrze, bo widzimy, co się dzieje na wschodzie. I teren ten był jednostką wojsk rakietowych. To, co tutaj jest tą budką, na której zresztą my rozpoczynali wstęp do tego filmu. Tamka jest ta wieża teroski, ja? To teroski ze zadku, ja? Tutaj jest ta wieża. A ta wieża to jest nowo. Wieża jest nowo, ale górka nie jest nowa. Aha, genau, dobre, Razem z ja. tą górką, na której odbywają się różnego rodzaju koncerty. Pójdź teroski tu. Tam, ja? Widzimy tam, to? Dokładnie. Ja. To były hangary, w których trzymali rakiety. No widzisz, to jest zwiadowne to, co godosz. I normalnie są do dzisiaj te drzwi, z których te rakiety mogły wyjeżdżać. To były rakiety zdalnie sterowane. Na całym terenie tego ogrodu jest też pełno takich kopków ziemnych. Aha. To są miejsca, we których wojoki ćwiczyli. Imitowały one różnego rodzaju pustynie, czy też polskie ozy i kemy, które są na północy Polski, w klimacie młodoglacjalnym. Miało to... Już godosz takie bardziej geologiczne. Ja wiesz, ja nie ma geolog, ale ty widzę już może, jesteś taki specjalista od tego. Więc chodziło o to, że tutaj wojska te rakietowe, które były tutaj na Sośni Górze, ćwiczyły odpieranie ataków ze strony NATO, które miały nastąpić od strony Półwyspu Skandynawskiego, głównie Danii. Wojska te wyniosły się, zostawiły ten teren i w 2003 roku trafił on w ręce miasta,
które postanowiło ten teren zagospodarować ze względu, że różne już te tutaj, tak jak tutaj mamy, takie Aha, o to ci się. kopki Ja ziemne genau. zagospodarowali na różnego rodzaju klomby, między innymi wrzosowiska, Aha. które są z tamtej strony, zresztą tutaj też są piękne Aha. wrzosy. No i wszystkie te hangary, w których były rakiety, zagospodarowali na budynki. I to co masz tu, to też to było, bo to jest dobudowane. Ja tutaj też wyjeżdżały rakiety. Tyż. No widzisz, fajnie. Ferze Gerod, żeś mi opowiedział takie zwiadowne informacje. I Dawid, kajmy teraz są? Teraz my są w takiej tajli ogrodu botanicznego w Kerry. Rusy wspaniałomyślnie imitowały Wyżyna Śląsko Wyżyną Śląską. Te wszystkie górki, co tu widzicie, miały imitować mikołowskie, katowickie, ale też wszystkie orzeskie wzgórza. A po co to było? W celu ćwiczenia obrony przed wojskami NATO. Aha. Bo jak na pewno wiesz, były takie plany, że polska armia miała iść w kierunku Danii. Ale w razie niepowodzenia tej właśnie kampanii, która była planowana na lata 90., stworzono takie 3 centra w Polsce. Na Helu, na zachodzie koło Zielonej Góry i właśnie w Mikołowie. I na terenie tego ogrodu są zimitowane wszystkie rejony Polski. Aha. To jest teren właśnie Wyżyny Śląskiej. Aha. Te zielone słupy, co tutaj No. są, Tu ja. to są oryginalne słupy, które były tutaj w tej bazie wojskowej. I jak tam może nie będziemy włazić, ale jakby my bliżej podeszli, to widać jeszcze, że są dziury na tych pochokach na drut kolczasty. Aha. Teraz po prostu dali taką zwykłą siatkę ogrodową do Ja. tego. Kiedyś to był pod napięciem oczywiście. Czyli widzisz, że w latach 90. planowali i no nie przewidzieli, że w 90. latach, że będzie po ptokach, że Ja. sowieckich wojaków już tu nie będzie. Dokładnie. Tam może widać między drzewami Aha. taką prostokątną górkę. Aha. To jest budynek, w którym siedziało dowództwo tego garnizonu radzieckiego. Swoją drogą, tam też widać ta wieża i to jest bardzo niedaleko tych rakiet, które tutaj składowali. No widzisz, jak przy jednym trefie, kiedy dzisiaj wiele godzina, półtorej, wiele się idzie z wiadownych informacyjów dowiedzieć od mieszkańca Mikołowa rodowitego, nie? Mikołowioka, nie? Można powiedzieć, bo ja się wszystkiego uczę, ale właśnie bez to trafią się z takimi ludziami jak Dawid i jak niedawno jak Mirek Leśniewski, Łaziska Żegodą, żeby wam to potem przekazować i też coś nowego się dowiedzieć. Jeszcze coś tu ciekawego, zwiadownego. Że to, na czym teraz stoję, taki kawałek betonu tutaj wystawo, to było brama tego garnizonu. Tędy wjeżdżały wszystkie wozy bojowe, które tutaj widzisz. były, ale no, widać nic się z tego nie zostało, bo była to brama wewnętrzna. Aha. To jest tak, jakby były 2 ogrodzenia. Tamte jest ogrodzenie zewnętrzne, żeby zwykłych cywili z czasów PRL-u, którzy tutaj mieszkali, zachować. No wiadomo o co chodzi. Zablokować, żeby tutaj nie wchodzili. I drugie ogrodzenie, właśnie przy którym była ta brama, wpuszczało tutaj wszelkie wojska i to już była taka ochrona ostateczna tego garnizonu. Brama się do dzisiaj nie zachowała. Jedynie się zachował schron, który możecie, taki jednoosobowy schron, budka strażniczo. I zobaczcie co tu mamy, by się nikt nie spodziewał. No, Dawid. to nie jest prawdziwy schron, bo prawdziwe schrony były tam, gdzie ci generałowie siedzieli, dowódcy. To jest imitacja schronu, który miał być schronem ćwiczebnym dla wojsk, które tutaj były. Mieli oni tutaj ćwiczyć różnego rodzaju ochrony przed atakiem, który tutaj również był imitowany. Było tutaj takich kilka sztucznych schronów, ale albo zostały wejścia zakopane, albo po prostu zostały one zburzone dla celów ochrony roślin, które tutaj posadzili. Także tutaj też widzimy różnego rodzaju takie skały, które są
mogłoby się wydawać, że to są skały, które tutaj były, ale to są ruiny różnego rodzaju budynków i schronów, które tutaj były. To są po prostu kawałki betonu, cementu i tutaj widzimy nawet kawałki zaprawy na tym cemencie. A trafiliśmy się też z Dawidem z kuli tego, że Dawid chce zmajstrować przewodnik po Mikołowie, a mnie poprosił, co bych szrajbnął taki wstęp historyczny, coś takiego. No, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeszcze, że Dawidowi tego nie przesłał, ale już właśnie gadamy na ten temat. Dawid, powiedz coś więcej na ten temat, o tym przewodniku, o tej twojej inicjatywie. Ten projekt, który robię, dotyczy tego, że Mikołów jest niedoceniany na arenie wojewódzkiej, Zgadzam się. a przede wszystkim na arenie krajowej. Czy ktoś, nie wiem, w Olsztynie słyszał o Mikołowie? Wątpię, a jest to teren jakże zacny do odwiedzenia. Myślę, że może i nawet bardziej zwiadowny od tego Olsztyna, chociaż oni mają zamek, no ale w Mikołowie kiedyś też był zamek. Był. Do dzisiaj są ruiny w Bujakowie. Ale to akurat godą o większym zamku, ale to widzisz, to zaś ciekawe. Bo ja godą o zamku, który był na wzgórzu, a dzisiaj stoi kościół Świętego Jona. Też był, ja. Wanielicki. Są też również dwa kopce grodowe, nie wiem czy o tym wiesz, na ulicy Świętego Wojciecha. Tam były w latach 60. wykopaliska, tam znaleźli różne misy. Ja to takie coś miało tutaj miejsce. Tu się czegoś dowiaduję. Mieszkał na tych placach 2,5 roku, no to nie wszystko jeszcze wiem. No i dobre, Dawid, godej. Ale w tym projekcie chodzi o to, żeby Mikołów trochę rozpromować we świecie i mam podjęte różnego rodzaju inicjatywy badań geograficznych, geologicznych, historycznych, fizycznych, głównie meteorologicznych, bo Mikołów jeszcze nigdy nie miał zrobionych badań klimatograficznych. Nikt nie wie, jaki panuje mikroklimat w Mikołowie. O, widzisz. Po prostu Mikołów jest omijany. Nie wiem dlaczego. Jest to jedne ze starszych miast na terenie naszego województwa. Piękniejszych na Górnym Śląsku. To trzeba przyznać. I Kiedyś ważniejszy od Pszczyny. Ja. Zresztą dzisiaj też Pszczyna jakby, kejby nie zamek, to też nikt by nie godał, nie? Bo jakby tychy wyparły Pszczyna. I projekt ten będzie obejmował przewodnik, który zostanie stworzony po badaniach oraz będzie zawierał wstęp historyczny Sebastiana. No zobaczymy, to się jeszcze dogodamy, nie? No to się dogodamy, ale ja wierzę w to, że tam żadnych... Jeśli wam to będzie sztymować. Ja myślę, że będzie. Bo to taki bardziej rys o Śląsku też je, nie? Bo ale podkreślić, nie? To o to chodzi. Że to ten Śląsk przełaził z tych, pod tego ryskierunka do tego, nie? I że tu dopiero od 1922 mamy Polska, nie? I to też właśnie rzutuje na to, jak to te place się rozwijały, nie? No to też głównie o to chodzi właśnie, bo jak ktoś przyjeżdża do Mikołowa, załóżmy z Sosnowca, to chce poznać nasza kultura. Więc Mikołów należy do Śląska, jest jednym z historycznie głównych miast Śląska. Więc czemu by takie inicjatywy nie przeprowadzić? Zresztą bardzo wiele ludzi powiedziało, że jest w stanie wziąć w tym udział. Więc trzeba Mikołów zacząć promować, tak powiem. Zgadzam się. I kiedy ten przewodnik będzie? Jakie są plany? Plany są Latoś takie, albo na bezrok, albo na pora lot? Żeby przez cały ten rok, 22, kiedy będzie, jest w sumie, prowadzić tego różnego rodzaju badania i w marcu na przyszły rok najprawdopodobniej ten przewodnik się ukaże. To mam nadzieję, że będzie tako srogo premiera jakaś w bibliotece albo Domu Kultury i richtig to rozpromujemy i ja popieram ta inicjatywa i tak jak Dawid godom, że Mikołów zasługuje na więcej i jest niedoceniany.
Toż tyle na dzisiaj, będziemy się żegnać. Myślałem, że ten tajlik będzie tak 2-3 minuty, że pogadamy o tym projekcie, a tu Dawid nam powiedział o takich kwestiach dawnych łonych, o których że nie wiedział i myślę, że to do coś nowego i wam i będziecie to oglądać i Dawida kanał Wędrówki Ślązaków. Zapraszam serdecznie i na Instagrama również, Wędrówki Ślązaków Oficjal. No i tak samo mój kanał abonirujcie i widzimy się zaś we dalszych tajlikach. Toż Pyrsk. Na razie.